Magpuke kayu ngan, siklaud tamu pu bang pangadyan ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate no karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan, detang meyangu na bie. Pagkalub mu kekami ing grasya mu, kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabus kaming alang kasasakulan kaniting krisis, layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu keng ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Lukluk ta pu. Atyu tana pu king kaduang Domingo ning Kuaresma. Kaniting kapagmamasyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking intentions. Ding kekatamung mas sponsor king kapat a aldo ning nobena ning parangal kang San Jose, Lecom San Lorenzo, Luciel Sawal, Mandy Di Marucut, Lydia Dizon Canlas. Pasalamat dari Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Belina Katigbak, Diz and Lita David and family, AR Care Pharmacy and Convenience Store. Special intention, Rosario Bondoc, Miguel Antonio Lim, kapayapan pilatan ning bansang Russia at Ukraine, para king good health nang Lota Timbol. Birthday Thanksgiving, Junior Aguas, Amaya Davis, para king speedy recovery nang Crismel de Alca, Edwin Cabatbat. Antimurin para karing kaladua king purgatorio, lalu-lalu na Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Mr. and Mrs. Ambrosio, Elpidio Senior, Rodel, Reynaldo, Benito, Marcelina, Aris, Carl Kent, Edgar, Martha, Lydia, and Reynaldo II. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makatipun tamu anting metung a pamilya ning Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginung Jesucristo, alilan na la ring katawan tamung matbud at malalaso, at gawan na lang kalupa ning katawan nang maslag king ligaya. Ing sala na at kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Iti ya ing pakamalan kung Anak, a kanakung pinili, ngana ning siwalang menibatan king biga. Siwala ning Ibpa a minyadsad king Ginu angga king bunduk ning Kalbaryo, bunduk ning Golgota. Siwalang manyadsad, siwalang babie sikanan. Karing pinandit, ding kekatang amanu, minye lang dalumdum, pepaslam la lupa, pepasukal la lub. Sisian ta iti, ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting misa. Nga tamu sumabi, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. Kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, Manalangin tamu. O maula at banal a Dios, king pamaglakbe nang papunta king keyang pamaylasa at kamatayan, pepasilip mu kang Jesus a Anak mu, ing ligayang manaya keya, potang mibangun neng ibat king kamatayan. King kasakitan ning bie mi, at karing bigu ming pamagkapilit mibayu kaniting yatu, bustan mung sunlag ya kekami, at karing kekeng kapatad, ing metung a sinag ning kapanayan, a miyangat at mantabe kekami king dalan papunta keka. Iti pu aduan mi, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam ta pu king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ing Dios tiki ne i Abram lual ning tolda, at ngana, "Talanga ka at lumawe king banua, at bilangan mu la ring batuin nung arapat mu. Makanyan la karakal ding maging lahi mu." Migtiwala ya i Abram king Ginu, at uli na nita, meging katanggap-tanggap ya king Ginu. At kanita sinabi na, Abraham, aku ing Ginu a kinangwa keka ibat Ur da ring Kaldeo, ban ibie keka ing gabun a iti bilang bandi mu. Nganang mengutang Abraham, O Ginung Dios, makananu kung abalung abandi ku iti? Pekibat na ning Ginu, Pagdala mu kung metung a baka, metung a babaing kambing a 3 banua tua, at metung a lalaking tupa a 3 mu namang banua tua, metung a batu-batu, at metung a pitsun. Dela na la reti king Ginu. Pemirasu na la at binili ne ing kabangal king tulid na ning kabangal na. E na la pemirasu ring ayup. Digpan da lang ayup a buitri, dapot inabuang na lang Abraham. Inyang lalbug ne ing aldo, mipatudtud yang manyaman i Abraham, at detangan neng makapal at makatakut a dalumdum. Inyang lumbug ne ing aldo at medalumdum na, linto ya ing metung a kalang a bubusuk at ing metung a milablab a tukil, pilatan da ring mepirasung animal. Kanita ya mekipagsundu ing Ginu kang Abraham, ngana, Babie ke ing gabun a iti karing maging lahi mu, manibat king ilug ning Ehipto, angga king maragul a ilug ning Eufrates. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ing kanakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ing kanakung sulu at kaligtasan, ninu ing kanakung pitakutan? King panganib ing Ginu ingatan na ku, ninu ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kanakung sulu at kaligtasan. O Ginu, pakiramdam mu keka aus ku. Malunus ka at pakibatan mu ku, nga mung sumabi, meka keni, panintunan mu ku. Ing Ginu ya ing kanakung sulu at kaligtasan. Nga kung mekibat, buri ra kang akit, Ginu. Lupa mu e me sa papanpan kaku. King kamua mu e me sa palakuan ining kekang alipan. Ika ing kakung kasaupan. E mu ku sa lalakuan o paburen man, O Dios, a kakung kaligtasan. Ing Ginu ya ing kanakung sulu at kaligtasan. Iti ing paniwalan ku, takman ku ing kayapan ning Ginu keting kasalukuyan a panaun. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Ing Ginu ya ing kanakung Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Kapatad, e kayu sana sasawang makiapus kanaku. Binye mi na ing mayap a alimbawa kekayu. Pagumasdan yu la ring mekiapus na kaniti. Sinabi ku nang maralas kekayu, at ngeni mipapatangis kung ulitan. Dakal la ring mabibie antimong kalaban na ning krus nang Kristo. Deti pawalangang papunta king impyernu. Uling ing karelang atyan, yang gagawan dang Dios da. Pagmaragul da pa, itang sukat da sanang pikarine. Ing bukud mung maulaga karela, ila ring miyayaliwang bage keti king yatu. Dapot para kekatamu, ing tune tamung balen, ya ing banua. Manibat ya king banua, ing panenayan tamung talapagligtas, ing Ginu tamung Jesucristo. Alila na la ring katawan tamung matbud at malalaso. Gawa na lang kalupa na ning katawan na a maslag king ligaya. At iti gawa na king kapamilatan na murin nitang upaya a gagamitan na ba na lang sakupan ding sablang bage. Uli na nita, kapatad ku at kakaluguran, at tutu kung pakamalan, at buri ku nang buring akit. Makanyan kayung sukat manatiling matatag king pamibiebie yung makayabe king Ginu. Ikayu ring tula ku at pagmaragul. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Meramdam yang ibat king bika ing metung a siwala, ngana, iti ing anak kung pakamalan, a lubus kung katulan, pakiramdaman ye. Ligaya keka, O Amanu ning Dios, ligaya keka, ligaya keka, O Ginung Jesucristo. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, tiki na lang minukyat Jesus di Pedro, Juan, at Santiago king bunduk-bundukan ban manalangin. Kabang manalangin ya, minaliwa ya itsura ing lupa na, at meging makasilo king puti ing imala na. Kabud-abud, ating aduang taung meyakit kasabi na, ila reti ri Moises at Elias. Makapiblas la king e mu nanung kaligayan, kasabi re i Jesus. Pisasabian da ing tungkul king malapit nang pamanupad king parasa na ning Dios, king kapamilatan na ning pangamate na karin Jerusalem. Matudtud yang manyaman i Pedro at ding kayabe na, dapot mipagising la at ikit da ing kaligayan nang Jesus ampon ding aduang lalaking makatalakad kayabe na. Inyang lalakwan da ne i Jesus ding adua katau, nganang Pedro kang Jesus, "Maestro, mayap ing keni tana. Gawa kung atlung kubu, metung para keka, metung para kang Moises, at metung para kang Elias." Tune nang e balu ing sasabian na. Kabang magsalita ya pa, linto ya ing metung a biga at tikpan na la. Mitakutan la ring alagad inyang mitulid ya karela ing biga. Ngana ning metung a siwalang ibat king biga, "Iti ya ing Anak ku, ing kanakung pinili, pakiramdaman ye." Inyang tinuknang neng magsalita ing siwala, ikit deng yanamung dili i Jesus. Linihim da ring alagad iting bage milyari, at ala lang belitanan ninuman king panaun a ita tungkul king ikit da. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu't makiramdam king homilya. Mayap a abak pu kekayu ngan. King psychology, there is a term, reinforcement. Reinforcement means to strengthen or increase the probability of desired response. Nung atin kang buring pagawa king metung a tau, atin lang ausan positive reinforcement ampong negative reinforcement. Itang positive reinforcement, it is the use of reward or treats. Halimbawa, buri meng manos pinggan ing kekang anak. O, sabian mu kaya, "Tong, mapagal ne i mama mu. Ika naman, balu ku love me i mama mu. O sige, manos kang pinggan, dinan da kang 20." Ha? Manos deng pinggan, atin yang reward, atin yang treat. Itang negative reinforcement, it is the use of punishment or threat. Takut ampong pamamatakut. "Tong, mapagal ne i mama mu, ika ala na kang gewa keng patingapun, ala kung pakinabang keka nung e ka makabud mamangan. Pag e ka menos pinggan, e, ala kang apunan." O yan. Manos neng pinggan, uling tatakut yang dumanup. Reinforcement. Makanyan keng buring akit ing dimdam tamung ebanghelyu keng Dominggung iti. We call this the transfiguration of Jesus. Mas aintindian taya ing kapalyarian a ini king bie na ning Ginu if we are to situate it, nanu ing context na, o bat minta ya keng bunduk-bundukan ban manalangin, para nu karin? Uling papunta ne Jerusalem. At balu tamu nung nanung malyari kaya king Jerusalem. At malamang, balu na naman ning Ginu nung nanung posibleng malyari kaya king Jerusalem. Balu na, king Jerusalem, madimanda ya. King Jerusalem, miparusan ya, bista man inosente ya. King Jerusalem, dumalan yang kasakitan. King Jerusalem, posible yang mate. Nung ikayu ing Ginu, balu mung papunta ka Jerusalem, tiyaman-tiyaman kang munta Jerusalem? Ali ka. Natural. Natural mu itang manamdaman yang kapikakunuan ning Ginu. Natural mu itang manamdaman yang takut. Uling tau ya naman ing Ginu. E ya immune king takut. Nya, king imagination ku, minukyat ya king bunduk Mount Tabor. Ban manalangin, ban manyawad sikanan. Uling balu na, e mayan ing kayang dasnan king Jerusalem. At kabang manalangin ya keng bunduk, karin ne dimdam ing siwala ning kayang Ibpa. O ini ing anak kung pagmaragol, my pride and joy, ngana siguro, mag-paraphrase ku. My pride and joy, ing kanakung tula, pakiramdaman ye, ing kanakung pinili. Mengari yang positive reinforcement ing dimdam na ning Ginu ibat king biga. Ketang maybug ne sanang sumuku, maybug ne sanang matras, medyu tepikan ne pago ning kayang Ibpa. Ngana, "Okay ya yan, Tung. Agyu mu yan. E da ka paburen. Kaluguran da ka." Affirmation or praises can empower a person. Affirmations and praises empower people. E wari, karanasan ta naman ita, neng kai tatabang na ka lub, neng kai maslam na ka lupa kareng mangapalyari king bie mu, potang kai ating metung a taung sabian na kekang, "Okay ya yan. Milabas mu rin, salese mu rin." Potang kai manaliwa ka lupa, manaliwa ka panlalawe, manaliwa ka aske. Ibat king maslam a lupa, balamu lemukus kang papil, sumala ka lupa kareng amanung daramdaman mu. Ngana pu ning metung a American writer, Zig Ziglar, ngana, "If you are sincere, your praise is effective." Makaibie sikan, makaibie sala, makaibie saya. "But if you are insincere, your praises is manipulative, are manipulative." Potang e laus king lub mu ing sasabian mu, mamola ka mu, buri nang sabian, sasabian mu ita, bang kanita mu makautu ka. Atse, oy, me-sexy ka yata ngeni. O, balamu, santing mu katawan ngeni. Atin kang extra pera kaya, pautangan mu na ku saglit. E ya sumlam lupa ing kayarap mu. Uling balu na, pamola mu ya mu. Tang, ay, tatang ku, ba't kareng anggang tatang ika ing pekamaganakan dili? Payagan mu na kung mag-overnight kareng kaluguran ku. These praises are manipulative. Mamola ka, bakang makautu. Pero ngana, nung laus la king lub mu, nung tutu ing sasabian mu, ding kekang amanu, makaibie lang sala, sikanan. Uling tutu naman, e naman pu kabang-kaba, e naman balang oras, masikan ta lub arapan ing problema king bie. E naman balang oras, atin tamung sikanan sumulung king bie. Lalu na pu ngeni, kayari ning pandemya, o ya naman ing gera, mengatas ing panyaluan. Mekad neng kai atin kang damdaman, mong kapilan pu mayari ini? Sasalese ne pin ing pandemya, tinuki ne man pu ing gera. O yan pa pu ing eleksyon. Dakal a taung masisira lub keng panaun tamu. Dakal a taung lululam a bie keng panaun tamu. Atin tangan kanya-kanyang Golgota. Ing Golgota, nung nukarin ya papunta ing Ginu, nung nukarin ya mipaku at mate. Itamu mu naman, atin tang kanya-kanyang Golgotang arapan king bie tamu. Mekad ing panayanan ning metung a tau, amanung manyadsad kaya, amanung munye sala, amanung magpalwalas king lupa na, magpayaliwa king aske na. Wa pin naman, imamu asna neng kapagal, lilingun king bale, potang kai damdaman na keka, "Ma, kanyaman na ning tinola mu? E ya miganang magluto." O kaya i tatang mu, "Tang, kabanglu ing pinipi mu, plantsan mu na kanyan." E ya migana i tatang mu. O kaya kang madam, reng pung mantunggang metung a stress king bie, reng pung teachers, manibat inyang pandemya. Nung damdaman na ning madam king kayang estudyante, "Madam, bista man pung maklak ku buntuk, pagtiyagan yu ku, dakal pung salamat." E ya migana ing madam mung turuan na no pat pagtiyagan deng kalupa mung maklak a buntuk. Amanung makaibie sala, amanung makaibie kapanayan. E ya mu king banua mararamdam ing boses ning Ibpa. Maralas, mararamdam ya naman kareng asbuk tamu. Potang pasiknangan tala reng miminalub, potang tatalakad tala reng misakab. Potang papansinan tamu ing masanting, potang pupurian tamu ing mayap, potang tutulid ing baluktut, kapamilatan da ring kekatang amanu. King makanyan a paralan, maging amanu no ning Dios ding kekatang amanu. At ing siwala ning Ginu, mararamdam ya, e mu king banua, nune pati keti king yatu. Keka at karing kapara mung tau. Amanung manyadsad. Amen. Talakad tamu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pebetas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Bustan yung panimunan na katamung Jesus king matas a bunduk, a nung nu na kata buring manalangin kayabe na. Nga tamung manalangin, Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ulitan taya pu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ban ing kekatang Ginu, ibie ne king keyang Iglesia ing metung a masalang tagimpan ning pamisanmetung da ring sablang balayan at kultura. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ban ing kekatamung Ginu, ibie ne karing pamuntuk ding bansa ing metung a masalang tagimpan ning pamibabal katuliran at kayapan king yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ban ing kekatamung Ginu, ibie na karing mipagkalaman, gelingan at pibandian ing masalang tagimpan ning pamikarake king karelang kayatinan at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ban ing kekatamung Ginu, ibie ne karing kayanakan ing metung a masalang tagimpan ning pamanyuyu at pamagtagulaling mibayu kaniting yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipasalan mu ing bie mi. Ban ing kekatamung Ginu, ibie ne karing daralan kasakitan ing masalang tagimpan ning pamikayagum king karelang sakit at kapigaganakan karing king Ginu a mamusan king keyang krus. ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ban ing kekatamung Ginu, ibie ne karing kekatamung komunidad Kristiana ing tagimpan ning pamiksametung, pamangalang at pamananggap king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasalan mu ing bie mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Yabe tala karing kekatang panalangin ding kapatad tamung daralumdum a bie pauli ning gera, pamisasagsagan, kasakitan, problema, sakit. Manana sanang ing siwala na ning Dios a manibatan karing taung mayap a pilubluban, yang munye sala, yang munye sikanan, yang manyadsad. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ring panalangin mi. E ka mamako siping mi king lungkut at king ligaya, keka ba ning dalan papunta keka at king Ibpa, ngeni't kapilan man. Amen. E ta pu makasadyang mag-offer, magpilan tamu pung lumutad. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Papagbanalan mu kami, O Ginu, ilako na sana niting Eukaristia ing kasalanan mi, ba keng makapagsadyang magmasusi king pamanyubling mie. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King banal mung bunduk, bilalag na ing keyang ligaya arapan ding keyang alagad. Sidya na no para king lalapit nang kamatayan, nasa nong ituru, kapamilatan ning batas at ding propeta, king ing mipangakung Kristo, kailangan ya pang dumalan kasakitan bayu ya miras king ligaya ning keyang pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. O Ginu, Talapagligtas ning yatu, ing kapamilatan ning krus mu at pangasubling bie mu, tinapus mu kami. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, at diakono. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo, anyawaran tamu ing grasyang maging ding kekatang amanu, maging lang amanung manyadsad. Manyadsad, libutad ning kasakitan, libutad ning kapagsubukan. Nga tamung maus king Ibpa. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan. Agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka anti murin. King masayang paralan, iabut taya king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing pakamalan nang Anak ning Ibpa, ing keyang pinili, mapalad tam, itamung makiramdam kaya at ausan nang tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampan, Balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miubug na. Iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miubug na. Mayupayang Ibpa, alang anggang mabie Dios, pupurian da ka, pasalamatan da ka, ala kang tuknang mamaus kekami, para king bayu at labis-labis a bie. Iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miubug na. O Dios a malugud, mipnu kang pakalulu, parating makasadiang mamatawad kekami, makasalanan kami, ginulut ke keka, at ngeni manalig king kekang pakalulu. Iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miubug na. Siklaud tamu pu. Panalangin para king halalan, itamu ngan pu. Manalangin tamu, ban king daratang a pambansa ampon panglokal a halalan, ing tune a mag-ari, ya ing kaburian ning Dios, a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktot king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakyuman, ampon sabuatan, ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi, ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan, ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau, ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampong maina, ila ring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisan metung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Pastul ning kaladua mi, ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing politiko, ya ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat pansungu yu karing sabla, ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botante ampong kandidatu, mamie parangal king malalagyu mu at makasaup, ban sumulung kami king kabanalan, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ginu, pasalamat kami para kareting banal a misteryu, mamatad kekami keti king yatu, king metung nang dake ning tutuking bie. Iti ngan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapilan mu tauling sinabi king metung a tau, o kapilan tamu tauling dimdam king metung a tau mu naman, ding amanung mayap ka. Agyu mu yan. Salese mu rin. Ila pin deni reng amanung makapanaliwaas ke. Amanung makasala lupa. Amanung makasikan lub. Amanung manyadsad. O iti ing assignment a babie na kekatamu ning Domingung iti. Deng amanu tamu, munye la sanang sikanan at manyadsad libutad ding kasakitan. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Duku yung buntuk yu para king bendisyun. Ing pamanaliwa na aske Jesus, metung yang alimbawa ning metung a tanda ning kapanaligan para kekatamu. Kapamilatan ning kasuyuan yu king Dios at kalupang tau, tanggapan yu sana ing e mabilang nang kanwanan. Paniwalan yu ing king kapamilatan na ning keyang kamatayan, i Kristo linupig na ing kamatayan kapilan man, pagkaluban na ko sanang bie alang angga. Tukyan yu sana ing alimbawa na at makirake king keyang pamanyubling mebie. Bendisyunan na ko ngan ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne. Ume na kayu, gamitan yu ring kekayung amanung makapanaliwa aske. Salamat king Dios. Ing parokya nang Santa Monica, keti balen Mexico, metung yang masayang komunidad a mapanalangin, mituturuanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning bie. Kaniting milabas a banua, ing parokya tamu matimid nung susulung ding programang maglayun king pamiganap ning bie Kristiano king kapamilatan na ning pamaglingap king komunidad. ing banal a kapulungan, ing balayan nang Kristo. Uli niti, masaya mi la pung dadake kekayu ding bunga na ning kekayung masabal at lugud karing kaparokyang lubus mangailangang saup at lingap. Deni ring kekatamung meging proyekto. Mumuna, pamamie saup karing kapatad tamung mangailangan anyang panaun ning lockdown. King saup da ding miyayaliwang aguman, kalupa ning Bayanihan Musikahan nang Ryan Cayabyab, ampo ning Standard Chartered Bank. Kadua, ing COVID Response Drive o ing CORD, a mekasaup karing kaparokya tamung me-home quarantine. Katlu, ing rice subsidy, a mipamie king 29 a pamilya a miyembru da ring kekatamung bisitas. Kapat, Adopt a Family Program, a maglayun sumuporta karing pamangailangan pinansyal. Katataulian, ing gift giving a meganap karing kekatamung bisitas anyang Enero ning kasalukuyang banua. Kaniting panaun ning Kuaresma, metung yang panaun ning grasya. Makipagsalita ya kekatamu ing Ginu, ban makiabe tamu king keyang lasa at kamatayan. Kapamilatan da ring panagkat ning pamanalangin o prayer, pamag-ayunu o fasting, ampon pamamie limos o almsgiving. Deti masampat lang alimbawa ning kekatamung pamakiramdam king balang metung, kalupa ning panagkat nang Papa Francisco kekatamu king Synod on Synodality, o ing pamaglakbe anting metung a balayan a abe-abe at makisanmetung king Ibpa, Anak, at king Banal a Espiritu. Uli niti, agkatan da kayu ngan pung makiabe king programang ausan tamung Bie Ku, Bie Mu, a tinatag ning parokya para karing kapatad tamung lubus mangailangan. Iti metung yang paralan ban kanita makapakisanmetung tamu king aus ning panaun, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamu libutad ning takut ampon pamisagsagan a daralan ning pandemya. Makananu pu ing gawan? Mumuna, malyari kayu pung midikil metung a alkansya, bote, o lata, a nung nukarin yu la ibaldug ding kekayung adaun para kaniting panaun ning Kuaresma. Kadua, mag-secure kayu pung sticker a mipamie balang misa king pasbul mayul o kaya naman ibat karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlu, isulat ing lagyu king parti a nung nu makalage ing amanung donor. Kapat, ilage ing alkansya king altar ning pibale-bale at abayan panalangin a kapagnasan potang babaldug ing daun. Iting kekayung maulang dapat, metung yang dalan ban mipaltutu ing paninasan ning parokya kareng miyayaliwang programa ban misulung ing bie. Malyari yu la pung ibie ding kekayung alkansya mag-umpisa king panaun ning pamanyubling mie o Easter season king kekatamung parokya, kilub ning offertory procession king misa. Kalupa ning lugud ning Ibpa kekatamu, king pangadaun ning keyang Anak, uli ning lasa na at kamatayan king krus, mananu na sanang ding e gana-ganang bininyagan, gumusal tangan at sumulung king pamisanmetung king kasalpantayanan. Mananu na sanang king kapamilatan ning pamaylasa ampon kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, idala na kata sangan king pangakabus tamu kaniting daralanan tamung pandemya. Santa Monica, ipanalangin mu kami.